Ime eoni nahiden merlan jennih gavsta beninda ohto stalevga. Bano buda gočina ena mikrohorjo ima stingavo drianda saranda bostoleis aile No, familja. Ne. Ne. Ai, Goiânia. Οικογένειες, ναι. Ξέχασα και τα ελληνικά. Έτσι, γεννήκα στα 58 και μετά από τα 60-61 ατιμούμε, αρκέψαν και είχαν κάτι φασαρίες. Μιλούσαν ένας τον άλλον μες στο χωριό πως να γίνει πόλεμο και πήγαιναν, εφοούνταν ο κόσμος εκείνων των καιρών. Στα 63 αρκέψαν, μπορεί να είναι στα 63 που αρκέψαν να φοβούνται, γιατί αρκέψαν ο πόλεμος κάτι άλλες περιοχές, στα άλλα χωριά, αλλά και εμάς λίγο. Και στα 64 εμείς είναι πολύ δυνατόν πόλεμο και φύγαμε από το χωριό μας μια νύχτα, όλος ο κόσμος, όλοι οι χωργάτοι, πήγαμε στα Κότσινα. Kıbrıslı bir Türk'üm. 1958'de doğdum Alevkaya'da, Dillirga bölgesinde. 1958 tam savaş öncesinin sancısını taşıyan yıllardı. Yani oradan hep savaşların içinde büyüdüm diyeyim. İlkokulu Erenköy'de, ortaokulu Erenköy'de, sonra işte lise yılları Lefkoşa'da köyden çıktığım dönemdi. Lefkoşa'ya gelişimiz ve daha sonra üniversiteye, Ankara Üniversitesi'ne gitmem. Orada ziraat yüksek mühendisi olarak mezun olup da işte ülkeye yeniden geri dönmem. Tabii ziraat mühendisliği dalında iş bulamamaktan dolayı sağda solda işte fabrikalarda bir kısa süre çalışıp daha sonra da kitap evini açmamla işte bir kitapçıyım. Ve şu anda öyle. Bir oğlum var. Evliyim. Ben işte Kıbrıs'ta yaşayan bir insanım. Dillirga bölgesinde insanların çoğu yani hakim dil Rumcaydı. İnsanlar, ya daha doğrusu Dillirga bölgesindeki 5-6 köydü işte Türk köyü. Ama Rumlarla işbirliğinde olduğumuz için ve onların hakim yani fakirdi, uzaktaydı merkezden ve çevremizde Rum köyleri fazlaydı. O yüzden birçok Kıbrıslı'da, birçok köylüde Rumların yanında çalıştığı için veya üretimlerin işte hasat dönemlerinin sonunda Rum köylerine gidip işte hasatlar falan yapılırdı ve Rumca konuşulurdu. O yüzden doğduğumda annem Rumca konuşurdu ve ben evde herkes Rumca konuşurdu. O yüzden okula gittiğimizde veya dışarıda çocuklarla Türkçe konuşurduk. Ama evde de hem köylüler kendi aralarında Rumca konuşurdu. Zaman zaman Türkçe'ye dönüştüğü dönemler de olurdu ama hakim dilimiz Rumcaydı. Daha sonra işte 64'te göçmen olduk. Erenköy'e gittik. 63-64 savaşları döneminde çok büyük savaşlar olduydu Dillirga bölgesinde ve Erenköy'ün çevresindeki bütün köyler göçmen olduydu. Erenköy'e taşınmıştı. Ama o son dönemlerde zaten 60'ların dönemlerinde de belki 58-59'da da işte Türkçe konuşulsun diye
Türk idaresinin bir şeyi vardı, zorunluluğu vardı. Hatta işte Türkçe konuşmayanlara da cezalar kesilirdi. Ama insanlar zaten bilmezdi Türkçeyi. Yani bilmeyen kişilere zorunlu da Türkçe konuşturulamazdı. Biz okulda Türkçe konuşur, evde de Rumca konuşurduk. Bütün civar köylerde aynı durumdaydı ama. Köye geçince, Erenköy'e taşınınca ve hep Türkler kendi aralarında konuşmaya başlayınca tabii Türkçe yeniden hakim oldu. Yani evde hem Türkçe hem Rumca konuşulurdu. Yani çocuklar kendi aralarında Türkçe konuşurken birden Rumca'ya da geçebiliyorduk. O yüzden iki dilli idi köy. Hem Rumcasını hem Türkçesini işte çocuk evde konuşurken işte Türkçe'ye geçilir ama iki komşu bir arada otururken Rumca konuşmalara da devam edebilirlerdi. Öyle büyüdük. Tabii okulda ilkokula başlayınca ilkokulun 4. 5. sınıfta biraz İngilizce girmeye başladı veya ortaokulda galiba. İlk İngilizce derslerini almaya başladık. Biz ortaokulda almaya başladık evet. Ama işte her gün 1 saat İngilizce çok da bir şey değildi bizim için. Lo scoglionemi mi ci anastonallo ne milioamence elliniga ce turciga. Alla barabano turciga sto scoglion. Evgennamen e biennamen esso miluamen elliniga. Si stradan bale capode turciga capode elliniga e miluamen. Kyosane Milan Durcica, Miluamen Durcica, Kyosane Milan Elliniga, Biennamen Elliniga. Μετά που ήρθα Λευκοσία, μόνον Durcica, γιατί ήμουν στο σχολείο και δεν έπιανα στο χωριό. Έπιαναμε 3 μήνες, αλλά εμείς πάλι εντάχηκαμε τα ελληνικά. Παντρευτήκαμε, έμειναμε στη Λευκοσία, αλλά θέλαμε η Κύπρο να γίνει μια Κύπρο να γίνει ο κόσμος να έρχεται μαζί. Δεν είναι να μην έχουμε προβλήματα ένα στον άλλον, να είμαστε όλοι οι Κυπραίοι μαζί. Γιατί είναι Γαλλίων εμείς στα 90, στα 85, 6, πιέναμε σε κάποιους δασκάλους να μάθουμε ελληνικά, να γράψουμε ελληνικά. Πιάνναμε μαθήματα. Μετά που ανοίξαν οι πόρτες πάλι, επία 2-3 χρόνια, γιατί ξεχάνεις τη γλώσσα, που να την αθήκεις, ξεχάνεις. Και πόσα χρόνια, κάπου 30 χρόνια, πιέναμε στο χωριό, λίγο μιλούσαμε, αλλά όλα δουλεύκαμε Λευκοσία και δεν μιλούσαμε τη γλώσσα την ελληνική. Όλο τουρκικά τώρα μιλώ. Αν έρθει κανένας Εγγλέζος που δεν ξέρει κάτι τουρκικά ή τίποτε, μπορώ να του μιλήσω, αλλά είναι πολλά καλά τα αγγλικά μου. Τα ελληνικά μπορεί να έρθει κανένας πάλι, Ελληνοκύπριος, κάτι άλλος, αλλά μπορεί να πάω στο χωριό, κάπου, όχι πολλά, αλλά λίγο, μιλούμε ελληνικά πάλι. Με τις Με τις αδελφές μου, είναι.